avete all'interno? Lo so, signora. Per circa 20-30 centimetri.